Gagauziya, Gagauz Eri, gagauzların kendini belli etmäk forması olarak Moldova Respublikası içindä özel statuslu avtonom territorial bölgesidir. Bölä yazılı Gagauz Erinin özel statusu için kanunun ilk statyasında, angısı 1994-cü yılda kabledildi. Dokument hazırlandı nicä bir cuvap gagauz halkının istemesinä millet özelliklerini, kultura kendiliini hem avtonomiyayı Moldova Respublikasının içindä korumaa. Problematica Gagauziei a fost abordată, de fapt, în 1989, când s-a început mișcarea națională în Republica Moldova. Tezele din aprilie, protestele studenților și așa mai departe. Deci s-a pornit un val de mișcare națională, trebuia să găsească anumite echilibre. Și, într-adevăr, problemele în Găgăuzia erau, spunem, sociale, economice și culturale, erau destul de, spunem, acute. Între timp apare problema 92-ului, conflictul din regiunile din stânga Nistrului. Deci apare un parlament. Deci în 93 iarăși se formează o comisie la nivelul Parlamentului și se abordează iarăși problema statutului de autonomie găgăuză. Cea mai mare discuții au fost anume pe dimensiunea autonomiei. Cât de largă autonomia trebuie să fie. Kompromisi hem kararları bulmaa deyni uzun diskusiyalar yapıldı. Pe această lege, proiect de lege care s-a lucrat mult, s-a dezbătut foarte mult, spunem, câteodată destul de aprins se discutau. Erau delegații din partea găgăuzilor care veneau în cadrul comisiei parlamentare și abordau și argumentau necesitățile. Признание гагаузского народа и признание автономии Гагаузии 23 декабря исполнено. Хочу отметить, что эта победа не только наша, населения Гагаузии, это победа прогрессивно мыслящего молдавского народа. Gagauz Erinin özel statusu için kanonu verer kolaylık Gagauziyaya belli edili kompetenţiyalar uurunda kendi başına politika, ekonomika hem kultura ilerlemesi soruşlarını çözmää. Kanona görä, gagauz dili bölgenin ofiţial dili olêr. Onun neeti gagauz cümlesinin kultura özelliklerini korumaa hem ilerletmää. Ondan kaarä, Gagauziyada taa iki ofiţial dil var. Avtonom bölgesinin bayraa hem gerbi dä belli edildi. Maasus status için kanona görä, gagauz avtonomiyasının kanon kuran kuvedi Halk Topluşu olêr, tamannayıcı kuvetleri başkan hem bakannık komiteti. Bu iki strukturaların politika, ekonomika hem kultura soruşlarını çözmäk hakları var. Dış politikası hem devleti korumaa strukturaları merkez kuvetlerinin hakkı. Bu takım devletin bütünnüü hem baamsızlıı korunêr. Bununnan barabar, kanona görä, avtonomiyanın var hakkı pay almaa Moldovanın dış hem iç politikasında Gagauziyaylan ilgili soruşlarda. Bu kanonun kabledilmesi Komrat hem Kişinöv arasında annaşmamazlıkların çözülmesindä önemni bir adım oldu. Moldova Respublikasının içindä avtonomiyanın özel statusu belli edili sferalarda kendi başına önetmäk haklarını vereräk gagauz halkına kultura özelliklerini tanıttırmaa hem korumaa kolaylıkları açtı.